E kare mā, pango tonu ana te marae o Pārihi Manihi i te tini o te hunga tūkeka e tae atu ana ki te tangi apakura ki a Ngāpō Wehi. Ko te Minita Whakawhanake Māori me te waka o Te Arawa ētahi i takatū ake ki te marae i te rā nei, ā, ko te nuinga o ngā kōrero i puta i hāngai pū ki te whakaaro kia tanumia te taonga Duncan McIntyre i te taha o Wehi. He mea whakatakoto taua taonga ki ōna rekereke inanahi, ā, kei a Irina Smith ngā whakamahuki o te wā mō te ahu pēhea o ngā kōrero. Irina, he aha tā te whānau wehi ki a koe mō te take nei? O Tokomaha ngā tāngata e hiahia ana ki te whakanui i a Ngāpō Wehi, ihorei o te haka ki tētahi taonga hou. Heoi, hei tā te whānau wehi i te rā nei, kāore rātou i te whakaae kia tanumia te taonga Duncan McIntyre i te taha o tō rātou pāpā. He taonga whakahirahira mō te iwi Māori whānui, he taonga e tohu nei i te kapa haka whakaihuwaka o te motu. Kua whakatauhia te whānau e kore rawa rātou e whakaae, e kore rāua e whakaae. Kia tukua te taonga whakamaumahara ia i tēnei o ngā rangatira, he minita i ōna rā, kia tuku atu ki te pō. Mō ngā rōpū katoa, koinei te taonga o ngā taonga, ā, kāhore he tangata e tua atu i a Ngāpō Wehi. Otirā, e whitu kē ngā wā i whiwhi ai āna rōpū i te taonga nei. Heoi, ehara i te mea kua tō te rā ki te Duncan McIntyre. Koinei te taonga whakakotahi ai te ao Māori mai i te tau 1972 taka rawa mai ki tēnei wā e haere tonu ana, e haere tonu ana. Heoi, kei te tuwhera tonu ngā whakaaro mō tētahi atu taonga hei whakamānawa i tēnei tipua o te ao kapa haka. Whakapātau kia whai i ngā whakaaro o te Kīngi, kei wareware hoki koia hoki te taumatua o Te Matatini. Ā, e mahana ana te whakaaro ki a ia kia whakaarotia tētahi taonga hou, ā, engari, ā, ko ana, ā, ko ana kōrero, ā, me, me nui te wānanga, ā, me kaua e whakatau i roto i te whāwhai. Hāunga ēnei kōrero, he maha ngā hua i puta i āna titonga. Ko te kapa haka tētahi o ngā, o ngā huarahi i whāia e ia hei whakapakari ake i te reo, otirā ngā tikanga, ā, i waenganui i te ao Māori. Nō reira, koia, he tino tangata, he tipua. Ko te aroha e kawea tonu nei, koirā te whakaaro i kotahi ai ngā iwi ki te poroporoaki i a ia. O ko te pō poroporoaki tēnei, ka rangona ngā waiata me ngā haka rongonui nāna i tito, mai ōna kapa Te Waka Huia me Waihīrere me ētahi atu anō hoki. Ā, hei te 10 karaka i te ata āpōpō, ka tīmata ngā karakia whakamutunga mōna. Scotty. Kia ora koe Irina, ka rongo kōrero anō tātou i a koe āpōpō. Kia ora rā koe.